Förum bara inn, förum bara alla leið. Já, en nei, en ekki samt vera þú stjórn passa okkur vel. Hjammar. Já, hlustaðu mig. Já, bara alla leið. Já, en ekki samt með vera að gera okkur eitthvað fíflum sko. Nei, nei. Það alveg glatt sko. Hvað samt alla leið? Bara alla leið. Já, en kjafta þig. Nei, en hvað það samt? Það bara þora. Allan checka á þig. Koma svo. Já. Segja. Halló. Það var þetta gekk ekki upp. Hvað var ég að segja? Við förum bara alla leið. Okay. Hjammar. Já, hvað það samt? Hvað alla leið? Alla leið. Já, við erum að því núna. Halló. Má heyra, alla leið. Alla leið. Alla leið. Já. Alla leið. Alla leið. Alla. Halla þessu. Okay. Halla þessu. Heyrðu. Alla leið. Heyrðu, heyrðu. Halla. Kottu, ekki vera að detta. Kjafta þig, standu. Kottu. Halló! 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 Jón Gunnar! Skýrslan! Halló! Jón Gunnar Jónsson! Skýrslan! Hvað er í gangi? Skýrslan, Jón Gunnar.